make it bounce, yeah. We make it bounce, yeah. We make it, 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 we make it bounce, yeah. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z League of Legends. Dzisiaj zagramy sobie Twisted Tree Line. Jestem sobie Węgałem. Pierwszy item jaki złożę na nim, jaki? No nie wiem. Hydra? Nie, Hydra nie, chyba nie jest dobra. Przecież ja Hydrę składam w sumie. Dobra, weźmiemy Hydrę, no i lecimy na topa. Dźwięku nie mam, to tylko szybko go zrobię. To zamknij. Dobrze było, tak, pyk, o. Jest wszystko good. Chyba, że ja tu mam wyciszone. A tu? Coś jest nie tak. O, słychać. Po prostu ja w tym nie słyszę w tych głośnikach. Ja muszę na inne głośniki przełączyć. Mam podłączone ogólnie dwa. Okej. Sprawdźmy, czy się nagrywa. Tak. Zanim tam coś próbuję dejwować, ale chyba wątpię, żeby to był dobry pomysł. Przeczekam. Nie wiem, czy oni mi stąd nie wyskoczą, więc przeczekam trochę dłużej, dopóki się nie pojawią. Dobra, Ziggs jest na dole. Więc jak coś, to możliwe, że tylko dwóch będzie. No trochę teraz te dźwięki nie wiem, czy nie będą za głośne. Zaraz przyciszę. O. Muzyczka się teraz włączyła. No ja tak mogę właściwie ciągle robić mu. Jebany. Kurwa. Zjebałem, no. Zrobiłem błąd. Po pierwsze, że od razu go nie dałem mu exhausta. To był masakryczny błąd. No więc jakoś trzeba wytrzymać. Świrka ma dwóch na bocie, ma Ziggsa i rybkę. Więc też nie będzie miała łatwo. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie później. W tym fajda, no jeśli sfokusujemy Fizza, później Talona lub Talona pierwszego, bo Fizza nie warto, ponieważ on ma ten taki odskok na E, więc to będzie daremne. Czyli ja muszę topa defować teraz. Pięknie. Idzie Talon. Prawie jak Tauron. O, rybka idzie. O kurwa. Ale co to było teraz? Jak on ma? Ha. No już jest 0,3, a ma 0,2, kurde. I dup. Coś myślałem. Czyżby AFK? Tak, AFK. To nieźle. Śmieszne. Jeszcze egzekucję pieprzną. Cztery 0 dla nich, no nice. Jakoś ten tree line, nie widzę go. O, wrócił do gry chyba. Muszę defować, bo też maciurki mi mogą wejść od tyłu. I będzie niemiło. O kurde.
On już mi fajny damage pizga. O, nana. No i tak tym trafił gównem. Jeszcze dałem W, no nie. Dobra, muszę defować, nie ma co. Nawet jeśli on by mi przyszedł na ganka, to też nie ma sensu, bo on mnie zjedzie tak czy siak i może jeszcze KH dowali. ISS. No nieciekawie to na razie wygląda. No ogólnie zwalony team, bo nie mamy APK. Kha'Zix kurde miał iść APkiem, a poszedł czym? Adekiem. No i tu jest rybka już. To jest też burak, nie? Ta, ty tam wbijaj w niego, no. Genial. Tu rybka chodzi. Ja pizgam stamtąd. Nie goń. No i tyle z tego było, no. O Boże. Dobra, idziemy tego topa. 1-6. W lejcie może będziemy silniejsi. Zobaczymy. Ale jak na razie ciemno to widzę. Trzeba nastakować sobie pasyw. Dobra, idę na bota. Tylko idę tak jakoś, żeby mnie nie widziano. Aby ich tu nie było, idzie ten. A, jednak byli, no. Dobra. Flash. Nice. Trzeba mi tego topa pomóc, bo on ma 4-0. O, nie będzie łatwo z nim na pewno. All killing Talon coming top. Ten nie ma full HP, ona też, no.
Nie widzę tego jakoś. O, rybka idzie. Pięknie. Pięknie w ryj. Oh fucking. Hop, hop, hop. Dobra. Czas cofnąć. Kupię to resztę w tanka. Będzie zajebisty łęgał. No, pizgaj stamtąd, przecież nie doskoczy tylko. O shit, zmarnowałem sobie ulti. O, coś czuję, że będę miał teraz zabawnie na topie. Chociaż nie, wrócił tam chyba. To ja tu pójdę. Albo przyjmę to. Mi się zawsze udaje. To chodź szybko. Nice. Dobra, i pizgamy stąd. Chodźcie tu do mnie. Uciekaj stamtąd. Wow, fucking. Ha, nice. Kurwa. Nie wiem dlaczego mi nie pomógł. Pozdro. Nie no, ten talon jest strasznie sfidowany, więc nie można mu dawać już więcej killi. Tak jak... Nie no, ja mu nie dałem teraz, ja dałem Ziggsowi. Ło, lag. Zakłócenia jakieś. Dobra. Już się naprawiło. I idziemy, nie wiem gdzie. W tą stronę. Jakiegoś trapa prawilnego. Zniszcz te miniony. To mamy nastakowane pasywkę. Gdzie Sivir już przemyślała. Muszę trafić dobrze z E, żeby nie uciekł.
Tam jest, widzę. No. I tyle by było w temacie jego istnienia. Fucking. Dobra, dawaj to. O, if it's double kill. Double kill tower. O, nie było to mądre. Dobra, jedziemy już w tanka, żeby dobrze wyszło, no. Właśnie. Top, trzeba to pobronić. Przynajmniej nadgoniliśmy z tymi killami. 1 plus. No to Fiza też nie można fidować. Sami wszyscy dobrze wiemy, jak to wygląda, jak Fizz jest nafidowany. O kurde. Tylko topa trzeba odpuszować, no nie ma szans. Wszystko na rej, gini. Szmaciuro. To szybko topa spuszuję. Przynajmniej odpuszuję. O, tu widzę Taulon. Dobra, to bota tutaj przyciśniemy. Okej. Trzeba altar zaraz przyjąć, żeby to jakoś wyglądało, a nie, że my bez altara, a oni mają tą premię. Ale szmaciarz nie. Chciałem tą wieżę spuszować. Ona jest na jednego hita. Cholercia. Przejmuj ten altar. Patrz jak na fraga czeka. Niby zabił, ale kurde, nie lepiej ten altar przejąć. A ona niech spuszuje szybko ten pieprzony tower. O Boże, Bożeńko, Bożeńko, Bożeńko. No kurde, no miniony. Nice, kurde, nice. Na miniony przynajmniej można liczyć. 1 plus. O, pyk, pyk. No, no nie zabierze mi teraz, tak? To nice. Zajebiaszczo. Dobra, idę tędy.
Te minionki spuszuję. O nie. Ja muszę mieć największą farmę. Jedziemy tam. Chodźmy. O. Odpuścimy mu grzechy. Grzechy. A mąż. Zaś tego topa nam przypuszczowali. Kunegundy zasrane. Dalej debota. Pięknie. Też maciurki nie chcą przyjąć? Fuck off here. Ale widzicie, już tanki jak się zrobiłem, to już parno ze mną mają. No i o to chodziło. Wiem, że zostałem pokonany, po co mi to gadasz? Tempa dzido. Chyba widzę, że ginę, nie? Mam ciemny ekran. Fuck, sorry. Bakę jaja. Spójrzcie topa, wy debile. To nie, ja pójdę se. Ej, tam kina dżunglę szło kupować jak się było, jak tego. Zanim były te aktualizacje, wszystko chyba nie pamiętam teraz. Chyba nie dało się kupować tych itemków na dżunglę. Były po prostu zwykłe itemki chyba. Ale teraz nie pamiętam. Bardzo możliwe, że się mylę. Bosko. Ten gracz jest boski. Pizda. Pizda na nią, każdy gwizda. Piść kurwa. Dawaj to. I am tanky, I'm the best. Lubię walić wieże też. Piść moje. Piść. Weźmiemy zaraz po kolejne hapsy. Ile? To czy to? Nie no, myślę, że to pierwsze sobie zbudujemy. Złożymy, tak powiem, o. I ruszamy dalej. Dobra, altar przyjmą. Szłoby zrobić willę mawa. Szłoby. Dawno nie grałem w ogóle trójek. Takie kurde. Całkiem inaczej się gra niż normalnie. Bo trójki ja grałem zawsze tylko rankedowe. Nie wiedziałem, żeby mi było potrzebne tak dla siebie zagrać. W ogóle teraz są te bonusy takie, nie? No to tak działa choćby wcale. Raz dostałem tylko bodajże za ten bonus na Aramie grałem sam i dostałem 180 golda bodajże, tak choćby za pierwszą wygraną. 150, jakoś tak to było. Nana. Ile mam dostał pierdolca, tak zwanego. O, wy skurwysyny. Chcecie mnie zdenerwować, tak? Okej.
Idę. Jebem na to, jebem na to, jebem na to, łop, łop. Hello. Piść, piść. O, nice. Dobra, poszło 2 za 2, ale, gdyby nie ult od Zixa, by było inaczej całkiem. No nic, dobrze wyszło. Nie poszło aż tak źle. Może przejmij altar, póki jest. No i był Willema, go nie ma, no. Kurde. Lepiej się schyl. Debil. Sivir is very, very debil. To potem Omen i może... Wiem co, nie ma. Lodowe serce czy jakoś tak. Bardzo się przyda, bo one zmniejsza prędkość ataku. Albo nie, na nich nie. Więc Banshee sobie kupię właśnie. Banshee. Ciekawe czemu świrka ma taki słaby level. Albo kupię tego, Jumu. Jumu będzie strasznie dobre na nim. Widziałem, że składają na nim Jumu. No, rozwal szybciej te wilczki. Oż ty pizdo. Na którą każdy gwizdo. Oh. Dobre, man. Pięknie wyszło. Można powiedzieć. Za niedługo już mi gówno zrobią. Peciury. Łop, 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 łop. Świrka, łop, łop. Świrka jest świrnięta. O ciu, nie trafiłaś z Q. Ty lafiryndo zasrana. Byś trafiła, to by zabiłaś go. Byś go wtedy zabiła. 589, no moje staty nie są fascynujące. Tutaj tylko widzę nasz progamer Kha'Zix. Zajebiście gra. Piść. Dobra, trzeba szybko hajsy zbierać. Full build, kurde. I tyle będą mieli z tego grania. Już biegnę. Panic flash. Fuck, lag. Jezus. W takim momencie. Ała. No boli ten lag, boli. Ale jeszcze bardziej zaboli go to, że go zabiłem, jo. Oho. Ty tam gdzieś botem, ja topem. Bot top on mid. 124. Czy zdąży? Czy mu się uda? Czy powiedzie mu się ta misja? Tak, udało mu się. Jeszcze mam czas na to rozwalenie. Dobrze, ja sobie cofnę.
No 2 inhiby, no to jest GG. Przykro mi. Siwirka tam kurde tak na farcie chce cofać, widzę. Dobra, ja cofłem. To. I mamy 3K 200 HP. Czyli świniak niezły. Czyli taki nażarty koteł. Lecimy tam. Widzę, jak Hazyk się czuje bardzo silny. A świrka jeszcze silniejsza. Dobra, czas to zakończyć. Czy będzie surrender? Czy nie? Kto to wie? Ups, nie trafiłem. Ups, nie trafiłem. Też mam przecież flesza tej głupku. No i GG. Tak właśnie kończą się brązowe place'y. Kiedy myślisz, że masz dobry team, a okazuje się, że jest chujowy. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.